Muka uchiase abaonia aiga ntubwate showroom asura chagwirigiria amabati anda unisialia utagete showroom yeto nigo ere engare iyurengia na wigo ekogokie giso yao chingagi ogoswasa nigo kurigiria amabati aiga ntubwate etime tembo abo baba kolemirimo ase showroom yiga babwata chingoro chingia chugo kwarigania na wigo cho tebelia kende gensi uragania no tebelia company ya mabati rolling mills niko babwate amabati chingenjo au ayuari ye chikala au na wigo ayuiga bwata chi profile net gauges au na mono babwate nemo corrugated na wigo box corrugated asiko babwate boomerang ayuari aye chigech emengetato asama mabati aliaje chigeche merongibire na isaro na sato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na wigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana roman jinko na wigo web design babwate ligani kabwate chikala buna bono lia chako grey brick red tile red maroon sky blue na wigo na green obutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukwenya bwe customer babwate bintu bindi wigo ebyo ochukanyara kwa bogo tumika chingabi chogu wakarenya mabwate liga ase nyumba yao tutari lero ase Uhuru MRM showroom onyare kwa bogo kwerera amabwate yu akomenya sivika ayo chani warrant na wigo ayo orakwa burwika sore asubwango edukenyiga ya Uhuru Superstores yegutoka se nyumba ya Uhuru Complex yumu chuligo musongo iyo erange neduka ya Safaricom wigo tukotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere ange nebingi ya Credit Bank asamange bakere simgo transaction number chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Aha, kwa hiyo umeamua kuumwaga mchele kwenye kuku wengi. Mbona mimi na yako siyasemi? Mwanaume gani wewe? Kutwa kujilizaliza. Sehemu ya kulia mimi, unalia wewe. Ukirudi nyumbani, unalala tu. Haujali mwenzako nimekula, nimeshiba au nina njaa. Au niwaambie watu kama mchezaji majeruhi. Kwa mwezi unacheza mara moja tu. Niache! Dada, maneno unayamwaga hayo. Niache. Wewe umeamua kuyamwaga. Kuanzia leo watu wote na inye na chichi abotuko asitariki chiga 11 kanongo komanyeke ngachin sebere tukeri gari ya Jumatatu mnere naro yaito gotogo chaka bona togo chaka iga gati ya to kwarganiri na raya Kiburaburu kwene kigwa asense moya nyaribari chache chinga gicho kumwenia omungna Esther Tongi. Hawa wanatuambia wako kwa UDA, wako kwa serikali. Hawa wanajivuna wanakuja hapa kuletea watoto wetu shilingi 200. Siasa entindi nigoyana kiwalit kolia lero ense moya mariba nyaribari chache. Matabi ko waje no genda utuna mshinya kwa. No matabi mjando yangu kuiwa. Kwa na matabi ayo umugambi.
wakire na janware tukuguru mongino yo momenyete ase obotaka obwere no ne chinde chimuliyete kubolia abantu bari no moyo bogwancha komukonya gukora omuchando yo naboigo kumwa obugima obuyake. Karibu kerato gochaka chiburaburu nigo chiene kigwa ase birero ime yamariba ase ewode ya Kigoro ase bunge Nyaribari chache county ya Kisika irira omoyega webirero gotenena asegeka chine chinga gichoko moenia omongina Esther Tongi oyore ngina omojumbe omukoro bwe constituency kitutu ya Nyaribari chache omoske Richard Tonge Hegan kubwatika n'ekitobauti cyege siasa ekore abarayi abo bagikirie chingaki cyo kwana gosichinkwana chegendra. Daniel Ontiri yagotomanya. Umwega bukomwania mama Esther Kimunto Tongi uyole mamu mabo mubungo mukoro wensemiga Moskere Richard Tongi nigoli tukulia lero okoleka sensemo ya mariba miye wodi ya Kigoro ase county ya Kisii Mubaro munene bwobumenyi nigo ikirina nabarayi kurwa chinsemo ao ni amate yenyegosira yasaberwa obolemu nabarayi bake muika magaga ya marandia koera chiburaburu nigo chiachaka koene kigwa kuhirira ebirere biga gotenenigwa asigeka Rahabu no Musa oyiga agwa kwenkundi aiga niga koleka chingaki umwaziri mukoro wechisemi umuske Ezekiel Machogo atenena alio kurwa enkwana kubwatekana n'ikitabauti cyage siasa ati yabalia bakubwatesia serikali nabalia bakoyepinga Nechinga kecho mubunge obono moske Zairi Janda osoka na kogenda nechinga kecho abateneri bomuyiga basabo botoero no muyigo yo ogendeligwa nechinkwana nabange bamukagera moske Janda asukurubiria chiburaburu echo boigo hasi siasa Nyaribari chache abanyari bari kumuranche itukulia lero muri bane Igo twere n'umwando ito. Bere twere n'umwando ito. Ncheno mu wetera mani. Mama tumatomo wetera mani. Ekero ko materia mani ngago temuka. Daria na kone na role gai ga no muga. Ekere na kone mune yega. Dogo ne tumwachi koso aseke sala tekia bagaka. Bana ko kera ko kene yeye. Nena kono etabone tukwanche lunga kusiri etabone tukwanche lunga Nyaribari mwaterelezi kuteleza sio kuanguka mokogoro akano nje unane ngoma na rura maninga afese igia gendetega mo benje mongina tariko wani wa Nonya nabo hasi gikaro nabamenyi bechinsemo ao imagoroba yarero Moske Janda nigo egirira na kwerusanania hasi chinkwane cho Olira gocha kubeko mokia hasi miremo nakora hasi bipindi bibere bosio buno mubunge webunge ya Nyaribari chache mtoto yako mdogo na ni kama ndugu yako mdogo wewe ni heshimu mimi ni kiongozi hata kama mimi ni kijana mimi ni mzazi kama vile wewe ni mzazi na uwezi kutuambia ati sijui ati Wilbaro imepata pancha na watu watoke kwa William Ruto na wewe mwenyewe mtoto yako ako jikoni ya William Ruto anafanya kazi huko State House. Nyaribari chache William Ruto Zairi Janda Mama Donya Zairi Janda William Ruto Nkurupa tariga taseni kiaga tembe kurega se kaunti ya Kisii leterene ngurku Daniel Ontiri
Asomo yego yoyo gati ya barai nigo bamwakera ekokomo waziri omokoro Dr. Fred Okengo Matiang'i eganga yayo guchikoriye kero kyoborai bumwaka bwekiri bubere na 2025 buna omo tatito Samma Mienda agotomanya namna gani ase omuyiga oyoyo abarai ao nigo baikirana ase birerebyo ase batumia ribagerio gwakera oyorengo muwaziri omokoro Dr. Fred Matiang'i ekoko ase ganga yayo koba omurai wense na kidogo teberaiga. Time has come for us to come together like our elders Ezekiel and Professor Ngeri have said. We must come together as a community. Tobeamo na intutonyare ko museramo teko babia kukwana asensemeyo abarayabo nigo bayirari bagerio osegeta omugusi kumubwatisia Dr. Fred Matiang'i aseganga yayo kurya ekerogo kyoborai bwense asobochoribo mwaka o 2027 nduto adabiremo moto noko yekura akoro ku Fred Okengo korukisi kaunti ya Kimawada Fred Okengo. That's why kwa kauli moja wa Kisii tunasema kumuracha bantu baminto twanyorera gasora eri ndiye koneka kemi ndmayaitabire abanari ntobo kitinamba kinde kyabushinga notorabo ntobo tabanga notorabo ndani ndaturashu mwana mtumatiyani motoraba kweli umwana wa mitoko ko Fred Matiang'i yale nyote obwate iso orate nende kuna mone ketekya bahaiga arate nende atebe ngayaya magana serikali yatorokiya magana onekale ngaiga twate na makomu akamukutana no aya magana arabia buno mushi epara neyo. You are either with us or against us. Eka kieli twari como kwande kuroche. Wana twatebire. Kuroche twabungire. Epara itekubera zotiki. Eso erekero kagai. Salibo. Etiri moke. Emila kenyali bali masawa na mode tutu. Eche gana bali chache. Emila kema irande. Etreni aito endera manayemo. Fred Okengo Matiang'i. My brother. Mumezungumza juu ya Fred Okengo Matiang'i. Ana agree kama kuna mtu wa kwanza kuzungumza mambo ya Matiang'i tu alenga alitafuta kukosa rara. Ninji. Ngateva niko ndani. Ngodai wetinari. Eka tukutalo mheshimiwa gavana. Tukaanza jaribu aliosi. Ngialikuwa naimba Fred Okengo Matiang'i. Hii nyaliba ya Masimba. Togo iba Masimba Fred Okengo. Tumejipanga na kijana yetu. Kijana yetu anaitwa Fred Okengo. Na mimi ambaye nilikuwa advisor wa Ruto. abarayabo nigo basaba omugusi koba amo elio kwenekia obwamo gocha asegesaku tubatebanga nenda makosa alitu akolete kuna kora kamere omwa kuitoma neno ngeni tu apate na kwa tubatebanga au makosa tu akolete to para na nje omwa ndo mtoto linga na ngarambi ya ndio kukuru pati monda ndio apate na kwa tubatebanga to para na nje kimu atua mwinda mtu akolete mtumane tena ndio abatanga ni kumaka 22 obotanga no ngoko wanaende wanchile tole nyo amashikani omugushi wanchile tole nyo amashikani omanyalwali wanchile omuranche bata yobantu baba manganabo undabawo chikonyibo mugandi bwabo nantiro wa yesikibu otwarenge uratoka chikonyibo mugandi bwaito barero twatokire gaiga asepro nuko mnoyiga toda ituano korongiya mangana asoela inime toda lete fuchende yonsi toda lete kende yonsi akonete mchanda sabanto kayomba
yoto taketa morebe onwere ime inje na atarire na atarire nebi aka ya netiri meke ni manje tasomoro kemole nendo cha sabakora mole bakora una mutai korete mugabo ona moko kwati bakora uko mwaile musako kwati amagana ko batebya bagwaile omo bushi twasekere to basa wancherana tosekere rudade kuripoti rege taseni kiage tembe Jensam Miyenda. Kero siasa egendete kubwata nigobo igo serikali ya machigwa asimirubiri ya empowerment egati y'abakwani babulyo mugusi kwegwe bintu bigosirwa osibigosira abantu bande kurwa ase chinsemo chinde dipo nasanya nigenga sensemeyo norobotioro anapochukua ushukani kuwa kiongozi omurubiri w'empowerment gocha ase byombe ao nabo igo abasaye kurwa ase serikali ya Kenya kwanza kuchese chibunge ao imeyense ya Kenya nigobeire gukoragwa no mukonyi b'umurai wense Kiture Kindiki bakubaterana n'ababunge ao abubare asomurengo ogesiasa ase Kenya kwanza watikana netaro yabeire gocha sorogongo rwagusi omujumbe bw'ebunge ya Kitutu cha South Mheshimiwa Anthony Kibagendi ngobona gekiri omurubiriyo asagotebanga turakoreka goika ase kerengo kirikigwendete buna chinsemo chinde. Hawa wanatuambia wako kwa UDA, wako kwa serikali. Hawa wanajivuna, wanakuja hapa kuletea watoto wetu shilingi 200 kwa hii mambo yao ya empowerment. Wanakuja hapa kupatia watoto wetu shilingi 100. Mimi ninawapea ilani sasa leo hapa Nyaribari. Kuanzia leo sisi mambo ya empowerment Kisii hatutaki. Unless munaleta mapikipiki, munaleta kitinga, munaleta magari, munaleta tents na vitu kama hivyo. Talibo hivyo. Komenta na yuaso kugendera komoche serikali ya Kenya kwanza inso yobuteneri b'umurai wense Dr. William Samuel Ruto omubunge o Kitutu Masaba Cliff Gisairo ngatebirenga okurusiwa kwa NHIF no koletwa washa ngokugenderete komenta emechande mengi anani kuchesa Kenya. Kwa ndani chapter 1 utapata inasema elimu, education. Hiyo ilikushinda kitabu. Capitation haifiki kwa mashule. Universities zinaanguka kila siku. Watoto wetu hawajui wataenda wapi. Hiyo ndio chapter 1 inaitwa education. Mheshimiwa Rais na PhD fungua kitabu. Chapter 2 inasoma health. Mheshimiwa Rais, wewe ulituletea SHU. Mheshimiwa Rais haifanyi. Hawa ninaozungumza nao hapa wakienda hospitali hawatapata matibabu. Pesa uliongeza kama mimi unanikata 35,000 ambayo nimefurahia kulipa ndio watu wangu wapate matibabu. Omukonyi b'omugabana bwe county ya Kisii Elijah Bebo waigoniga okoboko komochugwa we serikali na kibarenge asibirori meye bunge ya Nyaribari chache kutoka meye county ya Kisii. Mheshimiwa nitigeto mheshimiwa macho gumeto watu abako kuna alabanyinga abero kijana mremwa ndio mkanyekundi. Lakini umesema kwamba wilibaro imetoboka. Wewe umeona jana ndio imetoboka. Sisi tumeona tangu mwaka jana. Okolimo kusema hivi. Shanja leo. Shu sha sisi tuliona kitambo. Nje nomo gura sode. Kuripoti rikata saini kiao kiagetembe kuroiga ase county ya Kisii na nkoro kwa Dipon Asanya. Ontenga bantu bandu bako usiringichi
24 54 no abarote ndamanya buya 64 shillings na kichiachete paka abantu bakabwate nseme yoka lakini nene ntotaba na siasa kirino toratebe ntotokubwate binakorengana abantu bakwana korasa nseme Chinsagia cheburendi nigo chiaborigwe gukora ubutuki boisaine ekero ebiro byoguikia abakagirwa bogotachirwanse ko abana osukwengerwa abana abanyaruka bosibe bigambero aya no gwetera ayanyorekanire ko buna ogotachirwanse ko abana abayaiseke osekinyaruka niyo kwabeire omotego monene bubulimo asige susuro gochia goseboigo ebitina byanka buna Gilbert Kobi agotamanya ebikorwa byokobekerera abantu amagana y'obulimo nako basiba asikichera byabeire bigokina ime yagusi namuno lyogotema na chinguru chebitina ebinge byakire store kara togokora upereresi yaito na kumanya nkikegenderete kuri ese ground egocha yanyorekana nga abantu bakobekerera mune kesi kyogotachira abana nigo konyorana mono anene mono omuntu kabwate bitina no muntu gete igakuriyo omwana omubekerera ota omwana oli obere o divide rio omwana otachira omwana oyonse omuntu oyo irukotini o akapaka abasikana baro bari comment no mane omwana oyo no mane okoro uchunguzi ayo ngaine no okoro uchunguzi omwana oyo natachire tunze amonyagitari nera abanyagitari bagwa account ya repeat Christine Nyaboke we myaka 20 nigo abetereretigwe korwa obusaiti bwo bulimo nagosiba umusawo yomo igoro yogotachirwanse okugwatebekanete ko bulimo sayo akorekanta kintarenga yekemene ayumu kungu yomo kenerunga uneronya tebeteti umuro yonkore bobene ntankoreti korengana nere nyina moke oyo konyora isa nyomire nyuma yo komaseri mamo mwabo nere mubetereretie okora ayonsi yo kungainireria nga umusawo yo nyako baga kumutachiranse nabo yigo umusawo yukobe kobyara na koikiwa kotini kungu yanga sitenkwa ne bintu bitenge byekemen nenda tetenkore gente kusenyu chibagwato senyu chibago sene no muro yunsi betechera senyu chibate tenkore boigo ali mu yara bwatu na barambati barakore biasara nje mukena alengi bono nje na metekende nje nengo kwa butuna na alengo hotel musibatu yantebati igentongo hotel inga kwenta ko bono nje bono bana alengo mukena nje bende nkagakora rende amo mwabo omoibori jene bosibori nigo aigwete chinkuma igoro yo otachirwanse ko mwana oye na ugosibwa ko musawo yo emyaka 20 chankaibu ngotebwi report na omwana urebiu bono ibagamba ale ko ngangichenka nje korora abana ngaratiga nkoreki ngacha abana bandangiriti ngacha babo biyo bonse cyanko cy'umwana oyo ngocha ngo ikechera nachi kwae guibakari ogokoreki dio kumanya dio koigu koti dio koigu na nkyo mumuro yiga gusibiru tukaseri gu tukacha kaka nachi te koigu no sibiru kaguno musibati yo koreki omwirire omusibiri wono nchitina manyite guikira abu na nkikia genderete Bono mwisoko yo yugani ga sabira mabera na kugania umusawo yo koigorirwa kurwa segesibo kiyo myaka 20 asebona akurire myaka 4 iyo ndugo kango saba umweli anga bere se tarinje na musibete nende serikali ngo saba mu igorere tari nje na gareta gasibu nerikende nke twakoreta munere umuntu mutengerete gatembe TV asinga kichigani utwanyare kuba tugukwana na umongino yoiga ole mama mwabwenya ruke yiga yana ko bagekurwa osabo kwabira kwae okyase umumura atako bagakurwa oborori bwo bolimo igoro yoko tachirwanse kwae keraringe myaka meke ngori botere gatembe TV akorwa somo cyobo songa maritane nje Gilbert Kobi Yamano Gilbert Kobi asoroboti oruo ase kenyerogia chaburuti ime ya marani ase kaunti ya Kisii mugano bumongina oyo mubu imyaka 55 uyo menyate no botaka no lire chinda nigo aganirie bali banokogania okuya komokonya no musakito Daniel Ontiri agotumanya asoroboti rwabene Jumatatu ya rero n'umugano bumongina uyego bimyaka 55 umutakano akurwa sekenyero kyabo Nyagatanye ikiyo toka chaburuti imeyamarani kaunti ya Kisii yangu tenena twane goite nyomba no mwishikina rangi no mwana uri twane twala rese kone nyombe tarweti
ese ribati twagandwate nina Mongina Kimunto nigo mwaka ye akwete mwaka wechiri bubere na 10 na kurwa chinga kicho bugima bugachaka komokungira aso kuburwa ebintu au igati yabo okogoterwa enyumba kuburwa ekyakuria na kuburwa chianga chingia kumwirira bona sangite nyumba yiga nechinda na kumenya aso mabero egati yabo etuki asa magoro na asa magoko abajiro ige ndege kamene ko biara jinso na bintu biri ko tarako ko jigoro tara mageria unyosiale nyumba yonse no na bonde igoro jaye manane na bondo kurwa chinga kicho oteba amange aunchulirie igati yabo gutamwa nabairi nabasani nabana baete babwati meremo ya mana nichikonda bomenyete nigo bakweragereria baraboka banyene nechi amati cyabo nabo bugimamenyerete no bwo wendagira ndingo korarenge konda orende twali ona tayo ona mnchenga jangarwara ona nabonye miteo komenta nayo otebo buna omokyoye bugwikira barai au asense miliyoni gotumire asige kabono nabarai bande kurwa sense mega niko babekere bigokoro batari goikereka n'umwana incho kawaida niko matebye ko waje no genda utina msinya kwa no matebye mjando yangu kuigwa niko matebye ayo umugambi wakire na tanwale to kuguru neriyo kuguru kukubimbe to kortai na jongonye ngakinga wakonya antu eriyo kuguru kondiete ingabwate kende ira arwate mechare menge tinene chimo amagura ino na kurwaru lekiranga Josephine ngagenyinge endagira yaine gashenko abana baje yomo koranga nere ko chokonya bwato mucho ko nyumba bagutagura gramo pasinyukura kiagra access yo nyora chipese ne gashenko none umwama tucho kuragira matene gashenko akuragira mami na bagusukense abara into bwate bali bagoiko murayange tonya gutambuka kyo tambuka cyari bono kwa yababegete bigoko otime kweresa yasinyira aseli ugelimo Mongina Kimunto Ambrose owasemeli kwa yebono naso muligireria wegeta seni kegetembe nabasamaria baya wesokia komokonya iria nyore ekyakuria ekyakubeka boigo konyore nyumba oteba haisa konyore bibyonsi rirorio bugimo bwaye mbochigonchereria nene wiguma na kende ngulia sukari sabuni nyumba wiki gochari tuko nechingaki bune cyarero kernainde ndacho kwariganiria roboti ronderwa bene ngorobotire getaseni kyagatembe kurega chaburuti imeyamarani hasi bonge kitutu cha North imeye county ya Kisii litrane ngurko Daniel unti Yamate mokoro yomusubati Faith Mora kurwa chinsemo chia mabuko award yerigoma imeye bunge ya Kitutu Masaba nigo yasokina kubodia balimbali no moyo bugwancha gwesokya eliyo kubasira sagwa eligo konya obugwenia bumwanchu yobo moyo nchu yobo niganyo tomo chando chingaki achete kogonkya kintu kirire atali kwenyara atali gotara naboigo gosibigwa na atali kulia kendi yonse kero atali gokora ebintu biaye bia botambe polika pokara leo tumanya Mugusina tebetenga oborema nigorobore omusubati Faith Mora nuyo mwobo basubati obwebulito buya agakina buya na gosoma buya kwikabagaswa senyumo asebeganyore tabana baye buya kwikabatato agakina buya agakora school agakora matemo standard 8 agasoa school ekorokunga kebiri chino asomete form 1 kebiri cha secondary ekara kora form 1 agacha agasoa ichuni girls agasoa form 2 abasoma ororo agakora ngwikaga igasekenyere kiga kya mabuko asitukumena amone amatega ya Faith Mora omungina Josephine Kimunto oyure ngina bene
kurwasitinza mu kiri cya Gacuba arure bwoye gucasa umwana yasogete iri kumurinda kuwatekanamo n'amakomu ari agende tokobaga gwetera Fiti na watu musigo agaita chinga kyago chukonya oro umwana agaswanya gitari kara iru nyagitari karane twa ikororo tokonya togotebunga bono ntieta kwiru kurwabu tieta buna achiete twabete gekega umwana uyo kurangiriwa uyo rumugako uyo kurangirwa tanga yayo umwana okorereke umwana osirire agaiga no muchando o Faith uchakirete asigwe kabono Faith aremarire aregitanda atari konyara kubaga gutara none no gukwana asibigo yamateye kwariro kuragire kwaye ni gokore emechande menene teka yo mwiso toja kanyara nga kibogo chigo kibono nali batenga Faith gare bobe ebwari bwene terigu airu ICU ere nene kogeraga chimasini chabere chinke bona litwa chage to kurangeria abantu mwana yakaimukiwa kairu ICU metie nyebere nenus kirege ntono agwe kodra getanda ndagera kuri ne ya mache ta nyako takuna gento ko kwendagera tari gukwana kurwabu no arabu tari kunya komoire kliniki yarenge Eldoret twara moire yakega tuikera chibesa chigatubura kono Faith twari nyumba ntanya komoire kliniki kuna bono twatakire komoira ni kurumu tinyori go sini taikirenga pakaboni gatanya koira no ari nyumba sigenje yechibesa kurengana mu mubaka wa Duke Gakonge ni gairire njira batemere kumusiga sigirira kunyara kwa bakumurwalia gose nanyara koba agakwiranira aferaye eliyo akini abana bakabaiga anyarire koba gakobanyora buya korende bono nigo batirira mu no muchando omunene nonyanga no kuburwendagira wekane school fees twatemera sokonyara none wasara twabwate bana basiri twatumire tonse bibasabe gakoroki bibasiye kubona ibaro tutegemete togosoka tukurikirike tokonyora kusudia abantu abandi school baragere amahitaji namange ngeta tukonya gitana twe biri arenge nene sana bona kiriye ke twabwate na kiki twatamta wakana nande bado still konyo yeri ngonyo tonyo kotoma tutonya gitari nande murwe natakera marioga mange kyo kirire omusamali yiga umuya aselieta Jeremiah Migosi otarera omuchujiga ili kunyara kabaga gusira eyamategega asukuje bwatukire ndagira munebisa wabinde ebyo biraba konye kwegendereria asubuge mu bwiga Mheshimiwa Jeremiah Migosi ababete no gwichana konene ekogera nere nakunu tune ne nchereye akaroranga ya gaki tiga ndabasira ne ndagera negento eyamategega yakire ngambuye muno kurende nigo yagende kabage kurambura kuboko kwaye na kubulia abarai bali habali no moyo bugwancha amo n'abantu bekingenjo cyonsi kunyara ko babagwikange eyamategega elikuyisira unechereyemo yokohenekya buna Faith gwanyorerare ubugwenya elyo airanire afyae na kulinda abana baye injewa no gosaba kwane ondo wensi oroche nga orara mangana orara twali yanda na bagara sa gotusira umuntu anyore specialized health care anyara ko bagagotina anyara bagukwana nalera anyara kulinda abana baye ndamenyire n'abana isikoga iga abana no bakonde school abakogenda bari konyore sibako school fees banyagoselu abana ba Faith nocenga none tamweli mbakorete matemu buya no bari isikoga iga Faith abata abana batatu nago semelenga natkunyara ko bakanyora omweso nayo nzi natkunyara ko bagakwerenerwa amo n'abasamaria baya abalesora negatyase eyamategega ginko reporter getaseni kya wanjite kya getembe kurugiga sinsemejiga cha amabuko ewadi yeligoma ebunga yabagututu wa Masabe County ne yagamira inchi konkuru kwa Polycarp ukara Mujumbe w'ebunge ya Kitutu cha South Muske Anthony Kibagendi niga mu mukirie oseniga mukirie balia bonsi bakwebekera estima batari kubwatia machiko Muske Kibagendi nigo amentabona ebitambuka bikogera chi transformer cha Sareka Muske Kibagendi nigo kwana iga imeye ward ya Kitutu Central imeye bunge eyo Jengo kiromo isimi oitombi amano atoko gendera kubwatia magendera bakore kenyoro gaiga congratulations mwesiwa agenderere igo staji koroke transformer na raya Sareka gaiga kisuta abantu mukaba I got a complaint na kwanite na ongeria wa kiresimi
I'm grateful kwa koleta sobwango banyor estima yeke donali nge ko saba kilinga bali basambe to bisieli chunguzi ya korwa sobwango banyare kumanyikana asinge to ko chikorile kono ko chibale ko nalira to chikogenderera to kwagaje bintu bigosali asinge nto ko chikobwa bakore gasi ngoko bobisi yakoreki ya sambie kono na authority ground je obisi no ande ngonya gotara urumandi muna nate ni na nate go mwesimi wangu itali actually na saini li form nyinge cha bana ba bande school na ga saini li ge bench iwo no obisi ane je ngotara nero wo mo kuminga we ga singo chire gutinina ningendere tene gasi gento kende na tete mbatebi abantu bali bagucha bakora illegal connections bagucha ba connect estima on their own batali kutumia professionals abuna bagucha basali transformer igo nkoba saba onye gotaite kubeke estima diye professional neba no koibo taite koibe estima denda te basa kubwa kesho kiego itento igwana ine tafadhali tafuta professional wa kuweka estima to gukorera Dete goteba ige kerongo kora mwaka yomo ante birit kulia lero wigeta sinye kekende andenga mkate tebye bantu baitoiga ni materero ni kulia umande tebye bantu baitoiga abanda tigabagenda batindekane abanda abataka umota konde gagukwa toche twens ngenje tokogenda bache banyora ngatura abange batochanganya egere tuitana tiga tuchitotige turworo pi totige pi yondiri abantu bakurukwa bataka batagenda abange ngata tochikorana kyematanga yale utango buraburu chirinchi onekaneti asensemeyu hanach korengel by the way mwako oyo Munguru Ishmael he is thinking beyond like everyone jendi ekene abantu twatenga bono abantu bari abanda boka bagendo utanga abantu ambaro n'abantu bayichire egara bagendo omweshimi watongi natukore gaswe katwenko gendor lakini nyendi abantu baimoka nga bono togende abanda bagenda batinde kwanza abantu aba batakani moko gere bintu byasarika ndagi mukate abanda baisiko genda boka batinde kana abanyo n'abantu 10 bale intuto konyoka to gutinde kana abangi bali utango bato join none mtu utango ngo tokora bali unobo wasemba mukate no mwaka Munguru wasemba gatemena bobo ankene itko semo yechibicha na Mariogi akorokwa Kevin Ongeri chenguru kwa mkate Enoch Otkobia Baraka ninjo ninjo yatembe ninjo darome ninjo mangana mazi ninjo bangina ninjo nenkwane yeborerero tiene smubasi mubasi n'abantu ababasi mbanyole negusiyengima kero kenda basubati masawatu chichiza muchagusi bali bonse montegere tubone nkwane tigere kurbo basiga ogesaka matarema inyaine kasemere tyereke nkurongo inaki ogesaka matarema inyaine kasemere ti nyaine ke nkurongo abagesaka bali mondigerete n'abantabaya n'abantu mwe tuno mukwerenda mukuba chibintu liga kyobo komu muja konyora ngambia muri inwa mangana ino na ya ino na mwe tuno moko libintu bino buyaigo ogesaka ko bako gamba mangana abo bako yagamba buyaigo pamanyerera tibo kabancha inabanyene bara uno bamaite no mura gambe na bara mwa kekera kumbe tara yetari ya wajo okorere gazi ayabonaro ugesaka matalema nyene kase mereti nyene kinkuro chinkurongo njya kabera okare ntobwati kiri abazongo bari kuruka caves tubati chinkurongo chinyingi ndi china chitokoro kachibuli ebuli yaba gesaka ali ugesaka nore kare kare kwa njya gatembo senchi atembo chi asegeteiga uchi ali meroge saka ali enkurongo nyaineke no chirona uchirona Baraka ninjo yatembe ninjo darome ninjo mangana mazi ninjo bangina ninjo
Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza ya nchiri amone company ya mabati Rolling Mills ilikuya bwatuka uchase abaonia aiga ntubwate showroom asura achagwirigiriye amabati anda usialia utagete showroom yeto nigo enkale iyurengia na wigo ekogokie liso yao chingaki ogoswasa kurigiriya amabati aiga ntubwate etime tembo abo bagakora imirimo ase showroom yiga babwata chingoro chingiye cyo gukwarigania na wigo cyo teberiye kindi gensi uraganie bagoteberiye company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuari ye chikala ao na wigo ayuwiga bwata chi Proval net gauges ao na mono babwata no corrugated na wigo box corrugated aswigo babwata Dumarang ayuari aye chigech emengetato asama mabati aliaje chigech emerongibire na isaro nesato babwata tile Provals alia au Oriental Elegantal Versatile Gross na wigo na Versatile Mat MRM niko babwata Lifestyle ayuago chana Roman Jinko na wigo Web Design babwata igani gabwata chikala buna bono lia Chaco Grey Brick Red Tile Red Maroon Sky Blue na wigo na Green ubutambe bwa mabati iga niko bokolengana amo nukwenya gwe customer mbabwate bintu bindi wigo ebyo ochkunyara kwa bogo tumuka chinga cyo gwakerenya mabati iga ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onare kwa bogo kwerera amabati yu akomenya sibika ayo chene warrant na wigo ayo orakwa burwi kasure asubwango edukenyiga ya Uhuru Superstores yegutoka se nyumba ya Uhuru Complex iyo muchingo musongo iyo range neduka Safaricom wigo tukotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo angene wingi ya Credit Bank asamange bakire simgwe transact number chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani.